بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Оха цхьа кӀира хьалха, нах хьалха, нах юккъахь яржийна йолу Ислам Кадыров видеошаха сиха шуьга къамел дара суна. Цхьа масех бутт хьалха со эфирехь волуша. Цу эфир тӀехьа масийтта бӀе адам хьалха, соьца Инстаграм чохь болчарна хьалхахьа, исламах лаца ас хьоьжуш хилла, хӀинца дукха ца Ӏаш цаьрга кога кӀел муха кхуссур ву, цаьрга нахала муха воккхур ву аьлла, ас и дӀакхайкхийнера. Ислам бин гуллам юкъахь, цхьана синкъерамехьа, цо чукхайкхина нах болуш. Ислами догӀанаш тӀехь оллина цхьа флешка memory яра, цу чохь цунна цхьа видеош, записаш, цхьа хӀуманаш яра цо дӀайиллина. И синкъерами гуллама чекхбеллачу хенахьа, цунна шайн догӀанаш тӀера и флешка яхана, цхьана яхьана ялахь, йоджехь, цхьана яхана, керцайна цунна шайн флешка. Ица бийсина цо дукхах бара нах тӀе кхайкхаш, цхьаццабара артисташ дӀа а бигаш, етта а етташ, чӀогӀа юхахьовзана тоха волу вара иза, и шайн флешка мича яхна ца хууш. Цо дӀайигина йолу артист хилийла, важа кӀант, цу чохь, ица зал чохь болх беш верг хилийла, царна муха хӀиттира, царна тӀехь хӀун лелийра, уьш суна хӀараман цӀерций бойза а бойзуш, соьца зӀенехь болуша, шайн кӀанто шайн дегӀа тӀехь йолу, дегӀа тӀехь болу монаш, човнаш хьагайтийча, хӀара масийтта бутт хьалха ду хӀара. Цу мена, цу юкъахь вара со, суна хууш дара хаза дийнахь хӀун хилла. Цхьа зуда дӀайигина яра, цо дезалах йолуш, цунна хӀума йиттира исламас. Кху цхьана кӀанте видеозапись сетийтина, ша наркоташ йохкуш ву аьлла, иц база юкъара, иц зал юкъахь, белхалойчарна юкъахь хилар цхьана кӀантега, ша дукхах вара дӀавигина волу таг вуй, и шайн и флешка лехаш цо. ТӀе мел кхайкхина волу таге видеозапись сетира цо, ша наркоташ йохкуш вуй, проституташ лелош вуй, ша тӀелацийта шайна. Къано тӀе шайн бале ца валийта. И хӀума хилчу хенахь юха цул тӀаьхьа кхин цхьа хӀума хилар, и хӀума хилар бахьана долчу хенахь ас эфир чохьа шуна хоза а хозуш, дукхах болчарна, сайца Инстаграм чохь болчарна, ас Ислам Кадыроваха хьоьжуш хилалаш аьлла, цара и нахала воккхуш аьлла, субханаллах, цхьа кӀира хьалха ду, ши де хьалха, кхо де хьалха, цара и нахала ваккхана, цара яржий видеош. Хилар гу ду шуна, достича. Бакъ долуш. И цӀахь долу Ӏедал дуй, Ленина Ӏедал. И Ислам Кадыров нахала воккхур волуш вара цхьана кхечу журналисто. Ислам лелош къизалли нах тӀехь таӀзар деш, и видео, цхьа масех видео, цхьана кхечу ара махкашкахь, аренашкахь Ӏаш волу журналистийн кара кхаьчна ю. Иза цо репорт йиш, цунаха документари йиш, и нахала йолуш яра, иштта-вуьшта, Ислам Кадыровах лаца. Да, и цӀахь долу Ӏедалан информаци кхаьчча, иштта-вуьшта нахала йолуш ю. И нахала яллай кхечахьагара, оха нахала йоккху и, тхо реза доцург санна, и къахьпий кеп хӀоттош, цӀенлуш исламийн букъ тӀехь. Муха кхиъна царна, цӀахь болчарна, и исламийн видеош цхьана таге кара кхаьчна ю, и стаго ахча даьхна. Ша иштта репорт качйина ю, и репорт нахала йоккхур йолуш ю ша, ахча даьхна цо, и нахала ца яккхийта видеош. ХӀинца и видеош, цунна кхаччарш, иза флешка тӀера ю, я цхьана кхечу нахегара хуьлу, цхьана кхечу адаме хуьлу, ара яьлла уьш, Аллаху аӀлам. Амма иза журналисто шайн цхьацца йолу зурмаш хуьлу, ахчанаш даьхна хиира вайн, и тхуна и хиъчу хенахь цӀахь болчаьрга дӀа а аьлла, дӀакхаччий хаьа тхуна, тӀаккха и сиха Ӏийдал Адхьанехь Ӏахар муха бало ахь, Ӏахаран урс хьакха, удхьия. Нах делахь, хӀара иштта-вуьшта ваьхьа кхоссина а ву, хьашта а вац царна и. ТӀаккха оха цунна тӀехь цӀенлуша вай иза, вай оха нахала воккху аьлла, цара и нахала ваккхий. Вукхара карахь. ХӀинца сан дош ларделаш. ХӀинца дукха ца Ӏаш, кхин къиза видеош гучуяр йолуш ю шуна, хьоьжуш хилалаш. И видеош яра шуна важа нахе карахь хиларш. Акхарам-м цхьа шайн гонахьа барнаш буй кхин ислам воцуш. Ислам воцуш, исламин уллехь цхьацбарш буй акхарна хьашт барш. Уьш юккъахь боцуш акхара видеош гайтина а яц. Амма исламийн хӀинццалц гучуяьлла йолу видеош йийца вай сиха. Исламо ша лелош долу, шайн дайша гӀазкхаша лелийна йолу амалш ю церан, церан бухара аравалла хилча. И цо и лелийна йолу къизалли, шайн ден хенара тагах лотуш, хьайолахь, дӀайолахь бохуш, тӀе хӀума тухуш, зудах шайн ненан хенара зудана тӀе ток етташ, ислам и хӀума лелош хенахь, цо и видео хьалхахь, камера хьалхахь, шайн видео тӀевоккхуш вуй хууш лелош ду цо и. И бохург ду хьуна, ша лелош дерг чекхдер доций цунна хууш далахьара, моттуш далахьара, цӀахь долу Ӏедал реза хир доций, шайн шеф шен реза хир воций цунна хууш далахьара, цо и камера хьалхахь лелор дацара цо и. АхӀа, цо цунах дозалла деш, камера чу хьежаш къамел деш дара цо. Цхьа кхечу нахана хазахетийта. Ша хӀун лелош ду дӀагайтийта. И доцург ислам иштта къиза юй хууш, иза цхьа хьерда жӀаьла дуй хууш хьадалийна ма ду ислам. Шайн да-нана а кхиор доцуш, иштта хьаялийна ю и хӀума. Иштта хьалаяьлла и хӀума. На ислама дӀавоккхуш хенахь, цунах горга хӀума йина, кхалларшах тӀехьоькхуш, исламах цара даржера дӀавоккхуш хенахь, нахана къиза хилла аьлла дӀаваккха ма вац и цара. Я цхьанна дезалах ду зудана тӀе хӀума йиттина, тӀехь дегӀана тӀе монаш бина, больнице дӀа а йижош, и бахьанехь гучу дӀаваккхина вац и. Я гӀалахь цхьа миска бекхар тагий долехь йолу ресторан хьаяьккхина аьлла дӀаваккхина вац ислам. Я цхьана зудчуьнга видеозапись йитина, ша мухаддараташ, наркотикаш, drugs йохкуш ю аьлла, алийтина, ша зудбераш далош нахана, зудбераш дӀасадуьгуш лелош ю ша аьлла, иза тӀе а лацийтина цуьнга, и видео хьайн нахала ялийта ца лаахь, 4-5 миллион рубль хьало бохуш, и зударий хьийзийна аьлла, и нах хьийзийна аьлла, дӀаваккхина вац ислам. Иза Instagram чохь цхьа масех бутт хьалха, цхьа шо хьалха хилла мегаш ду хӀинца. Аса кхоссун чу кхоссун сурташ шун, и Рамзан ву шун, и цхьа зуда ю, цхьа йоӀ корта йовлакх теллина, цунна уллехьа Ислам Кадыров ву хьуна, Зелим Байкаев ву хьуна. Ислами цхьа шайн шиччо номер цхьана Ӏийса Ямадаевга дӀаеллерий, цо ша шайн кийгашах Ӏергаш дахха, Рамзан тӀе ваханерий, цул тӀаьхьа вуьтуш вара цара. Амма юха цул тӀаьхьа кхин момент хилар, Бенахь резиденци Рамзано шен йина йолу шайн ялсамане резиденци чохьа, стол хьалхахьа, и цхьа йоӀа йолуш, цхьа бархӀ адам долуш, и стол тӀехь цхьа хелла момент бахьана долуша, тӀаьхьаре йолу шанс чекхъелла иза ислами. Цу бахьанехь кхоьссина цара. Цхьа бахьанехь Рамзана шайн фрукташ тӀе кийгаш Ӏоттийча хазахеташ ма ваций Рамзан вай карол. ТӀаккха, валлахӀи, къиза вара аьлла. ВаллахӀи, нахана зулам деш вара аьлла. ВаллахӀи, хийра нахегара миллионашкахь ахчанаш охьатасийтина ву аьлла. Нехий долера ресторанашехьний, туьканашехьний аьлла дӀаваккхина вац Рамзан, ислам. Исламан таханлерчу дийнахь иза бандиташ юккъахь йолу, жӀаьлешна юккъахь мелла уггар гӀоле я кӀеза ду. КӀеза ду иза. ЖӀаьла дац иза хӀинца кхечу жӀаьлешега хьадуьтуш. Цунна гондахь, цунна нийсар къобуй. ХӀунда тахана ислама, иза нехан керта чу вахча иза видео чу хьагайтийта ю шуна. Ислам латтина ву, цунна уллехь Патриот гергара ву шуна. Патриот, фамилия цӀе хӀун яра церан? Цхьа цӀе ма яра церан. Уф, фигӀийца цоху сан церан цӀераш. Цхьа мичахьара хьаеллий ца хууш. ЦӀахь волу Рамзан уллера волу Патриоти гергара таг ву исламин уллехь дӀа а хӀоьттина, дукхах долу и къизаллаш хуьлуш хенахь цунна уллехь вара иза. Кхечу видеош чухьа Патриоти ваша ву шуна, иза ислам уллехь. Иза дукха а йоцуша, лорд къамел дечу хенахь, Тумсога, цо исламах латта ца веллар, вай бусалба ваша ву, хӀокху некъа тӀехь къахьегаш а ву, аьлла, хеста веш ву иза лордо. И шайн хӀуманаш чекхдер доций хууш хиллехьара, исламас и шайн видео хьалхахь, видео тӀе а воккхуьйтуш, шайн камера хьалхахь дийр дара и хӀуманаш. ТӀаккха цунца лелаш йолу камера хӀун яра? Нехан керта бахча хенахь уьш. Ша боккха стогар чиркх болуш, камера ю тагега хьаьрга. Иза Грозный ТВ канал долехь лелаш йолу камераш ю уьш. ДӀаса а беш болу 10-15 таг ву шуна цхьаьна араболуш. 10 чохь лелош дерг, мохь а хьоькхуш, ток етташ, гондахь болу нахана хозур долуш, цхьа къайладоккхуш хӀумма дац иза. А кхана цӀахь долу Ӏедалана, Ӏедал мичахь дара шу? ЦӀахь йолу бандиташ юй? ХӀара цамгар шайн юккъера гучуеллай хиъна царна, и гучуер йолуш юй хиъна царна, и оха гучуяккхара, цо цунна тӀехь цӀанлуш, цунна цхьа реза доцург санна кеп хӀоттийна цара и нахала ваккхий. Ислам стол тӀера хьалагӀаттийтина хи таг да, Таки хи да вадда аьлла, зуда санна хьалагӀаттийра стол тӀера цхьана юьхьан тӀехь. Ас деш долу къамелана, я ислам хилийна, цим ислам вуй воций ца хууш, чу вахийта ву цара. Ислам аравалий, ас бохург бакъ дац ала. Ахь бохург дерг бакъ дац ала, цо эр дац шуна. Я цо эр дац шуна, я цхьанно эр дац шуна. ХӀунда ас хи так аьллачу хенахь царна хууш ду шуна сайгахь хӀу ю. ХӀунда и таки хи момента иштта йовзур яц иза цхьаннена, цхьа хӀума гина яцахь. Теша ма тешаш нах, и тахана цӀахь долу Ӏедало иза, цо лелийначунах цецбевлла аьлла, я халахетта аьлла, цара иза, и цуьнан цхьа гӀу тухуш санна, шайн цхьа реза боцуш берг санна, цецбевлла исламо лелош долчунах. Аша ойла еш нах, исламо лелош хилларг. И цо бен лелош ца хиллехьара, цо иза видео чу воккхуш, шайн камера хьалхахь цо цунах дозалла деш, цо лело дарий? Грозне камераш хьалхахь. ТӀаккха цхьа сафихь, тафихь, цхьа иммаӀ йоху хьуна цхьана хенахь, хьан далил, бурханаш мичахь ду хьан, далил мичахь, факташ мичахь ю хьан. Джафо барахӀинаш доцуш къамел ду бохуш, цхьа иммаӀ гучуйолу хьуна цхьаьннагахь дац. Иза иммаӀ алийша, хӀокху видео хӀинца тахана Ӏедало дӀахецна йолу видео ша хӀун олу ахь тахана? Шайн ненан, хьан ненан хенара зударан тӀе ток етташ хиллачу хенахь, цо де юккъахь, Ӏедалан заланаш чохь. Цо цунна тӀе ток етташ хиллачу хенахь, камера йоцу маттахь хӀун динаш хилла цкъа? Нах боцу маттахь, бухара ченаш чохь, лахара гӀатташ чохь, набахтеш чохь хӀун деш хилла те цара тӀаккха? Нах боцу маттахь, камераш йоцу маттахь хӀун деш хилла те цара? Иццан ойла еш тӀаккха. Хьежаш хилла шуна. Дукха ца Ӏаш, кхин къиза видеош гучуяр йолуш ю шуна. И видеош ю шуна кхечу дехьара нахегахь хилла видеош ю, ша гучуйохур йолу хилларш цара, уьш ю шуна гучуяр йолуш. Джафаро цхьаъ аллера аьлла, я хьенехо цхьаъ язйинера аьлла, цхьа дукха майра йовла хӀокху чохь, хӀокху интернет чохь а майра йовла. ДӀабахана болу вай къонахий, дӀакхелхина болу къонахий, дӀакхелхичул тӀаьхьа цхьа а майра йовла шу, цара динаргий, ца динаргий, царна дӀадахана долу Ӏедалан тӀе шетнаш етта, церан гӀалатлонаш, сакхталлонаш гучудаха майра йовлуш дуккха цхьа гезарг ю-кх. Ица гезарг боху ас тахана. Шу дӀадахана долу Ӏедал тӀехь майра довлуш санна, хӀинца майра довлуш, ица ислам леррина долу сурт, цунах лаций къамел деш тӀаккха. Шайна ца гинарг, шайга алларг, бахарг бен доцуш долуш нехь тӀаккха вахьа ходжа я Ӏелим наха сан къамелаш ма дой аш, шайн кешан чохь Делан дуьхьа дӀакхелхина волу стаге цӀе бахъя, цунна некъ бахба, цунна истори бахъя, гӀертам гӀерта шу. Хьай тахана шуна хьалха видеош ю шуна дӀаелаш. Путинан улле кхаччаллиц стаг вара иза. Стаг аьлчи, стаг мичахь яра? Путин, церан эли, Путин улле, шуна хаа ма хаьа, Путин улле мух-муха стаг ца хӀоттий. Стаг аьлчи адам. Адам аьлчи цхьа мусор, и, субханаллах, бакъ ду шуна. Тускар мусор, тускар улле, мусор бен хӀуттур ма яцай. Ица Путин улле муьлхха хӀума хӀоттуш яц. Ислам цхьа хеннахь Путин улле дӀахӀиттина сурташ дохуш хилла ю и хӀума. Цунна улле хьа лулу вара, цунна улле важа, Леди Гага, Дебирхан, уьш ша болуш, массо а дӀахӀиттина цхьа тоба йолуш, ша цара сурташ дохуш. Иштта ма ю и хӀума. ТӀаккха цо иштта хӀума лелош хиллачу хенахь, царна хууш ца хилла и. ХӀун и муха ду хьуна? И нагахь санна цхьаъ миллиард юккъера цхьа персент. И нагахь санна хууш ца хиллехьара, иза эхь ду, цӀахь йолу Ӏедале бохуш йолу бандиташна. И царна хууш хиллехь, кхин доккха кхераме эхь ду. Шина хьан агӀор жопехь бу. Шина хьан агӀор жопехь бу, аша кхечарегара доккхуш долу жопнаш санна. Аша кхечарна йиш йолу criticize еш ерг санна аша. Аша деш йолу дехьлонаша, хӀинца еш дехьлош, шайн нах елахь, шу тагри елахь, шу адамаш елахь, шул хьалха шу дайш тагри елахь, аша тӀе агӀо еш йолу дехьло, аша екош йолу шайн батош, барахӀин далилил бохуш, шу лелаш йолу шу иммаӀаташа, шу сагатӀ, хӀинца хьалагӀовттий майра йолу тӀаккха. Цхьа бурхан, далил диъна шуна. Шу терра далил. Шуна догӀуш далил. Дала сийсазаш ду шу. Дала юьхьӀаьржа хӀоттош, и Дала мукъалахь шу динехь декъаза долуш дӀадолуш ду шу хӀинца. Далил бохуш, екаш котамаш санна лелаш ярий шу? ХӀинца видеош гучуяьлла шуна. Далил. Шу хьекъал долу, хьо наӀам санна лаьтташ чу корта биллина хьо ваха хаа яллахь, и кхин хӀума ду, амма оцу видео чу хьаьжжий, ванах, иштта хӀума муха лелор ду, дин махкахь де юккъахь камераш хьалхахь, и шайн хӀума чекхдер доций, муьгийтар доций цунна хууш хиллехьара. Валлахи, лелийна, и шайн чӀогӀа дозалла долу дера, и массара иза бандиташ юккъахь йолу, и зуӀранаш юккъахь йолу, и цара и лелош дуй хууш. Дозалла хеташ дина дера цо и хӀума. И хӀума иштта юй хууш хьаяьлла ма ю и. Юхавала некъ болуш волу стага, и хьа ца ваийта цара, и юха ца ваийта цара, и хьала ца валийта цара, юхавала некъ бисина волу стага. Юха ца валачу виснарг вуй, и ву цара шайн уллехь латтош верг, шайн дуьхьал ца валийта. Теша ма тешалаш, хӀинца Ислам Кадыроваха уьш цӀанбеллай, уьш реза ца хиллай, цара уьш вахкхуьснай, уьш реза боцуш барий, цара цунна штраф тухуш, гӀу тухуш, царна хан тухуш чувуллур волуш вуй. Иштти-уьшти нах хила волуш вара шуна, цӀахь долу Ӏедал, цӀахь йолу бандиташ шайн юьхь яккхалай, оха вахкхосса аьлла, оха нахала воккху аьлла, иштта ваккхана ву шуна и дукхах барш сийла шолгӀа дакъа видеон ладуьйгӀуш буй хаьа суна. Цхьа тема билгал яккхалц цӀера. Цунна собарш вара, и тема билгал яьккхачу хенахь, иза оцу юккъахь дӀайийцар йолуш. Арахьа, церан жӀаьлеш далахьа, царна юккъахьа, Дала мукъалахьа, бузан къонахий, бусалба нах бу шуна. Информаци хьалуш тхуна. АллахӀ везан Дела массо а хенахь Дала дика Ӏойтийла шу, тахана горга хӀума Ислам Кадыров яра. Кхана мила хур ву те, эца бандиташ юккъара Ӏахар санна когашка кӀел кхуссур волуш цара. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.